Stand a chance to win a PS5, MacBook Air, iPhone 15, and so many other amazing prizes when you register on Paripesa with our promo code FansTribe and predict the outcome of all the matches in a single match day of AFCON. How you see the match? The match, no be ogbonge match o. Na correct match we play today. I no even think say Nigeria go win this match because people don dey talk say Nigeria no go fit win this match. But we come to Felix Houphouët-Boigny, come show them say na Naija be the baba. Wetin Baba talk say àwa ló kàn. Na him be say àwa ló kàn this time around. Our turn don reach. Eh? Our turn don reach. Our turn, it's our turn now. Àwa ló kàn. Wetin I wan make una understand say Nigeria go carry this cup and we go carry am go Abuja, go meet Baba. Àwa ló kàn. Up Eagles! Make I ask you now. Osimhen no score today. Lookman score two. But the kind effort wey he put inside the match, I mean, he reach to give am man of the match. Osimhen na, Osimhen play. He play attack, he play defense. As he dey go, na him dey come. So he merit the man of the match. If dem no give am, na him be say dem do ojoro. Super Eagle for life. Abi you no hear? I hear you, I hear you. Na Osimhen, na him be our striker, and all of us, we believe on Osimhen. And Osimhen go carry the cup, we go lift up Eagles. Send a message to our injured goalkeeper, Stanley Nwabali. Our goalkeeper, that guy is a good goalkeeper. But wetin happen be say God know everything. But Osuo still dey. But God dey with us. I know say we go carry the cup. Our goalkeeper no mean anything. All our goalkeeper, dem dey good. They are very efficient. So make we no fear. I know say we go carry, our own is victory. Thank you, my brother. Dem be tell us say Abubakar don come back because of Nigeria. How far the Abubakar now? Abubakar na old player now. Abubakar na old player. Abubakar time e don finish. Abubakar, e enter field, e no touch ball. Make dem watch am well well. E no touch ball till ball finish. So make dem no fear. Nigeria, we go carry this cup. I'm sure. Dem tell us say 1984 na here dem win their first AFCON, blah, blah, blah. Send Cameroonian fans a message. Oh, Cameroon, Cameroon, like dem be our pikin. No be today we no dey beat dem. And we go still continue to dey beat dem. Dem know Nigeria now. As dem hear, dem say Nigeria dey come, dem dey shake. All of dem, dem go eat gbogbolo. But the gbogbolo wey dem eat, e no reach. Make dem go eat am well well. Nigeria dey, we dey kampe. Send a message now to Angola. Na dem we suppose play next. Angola, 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 dem be small pikin na. Wetin Angola go play in front of Nigeria? Ah ah, una go see. Make una dey watch. Make una dey watch. We go see. Nigeria go win. Angola small. Dem be small pikin. We go show dem pepper. No worry. My brother. Thanks for watching. Right here, another one of our video wey you suppose like, and all our social media links. Abeg, follow us on every platform because we get content for everybody.